Aba bwatani bekiombe kamanya kitabu na gusi youth punge sako bakoragwa amo no munyakero gwabo Dr. Asha Moronya litukorero niko bakora gutini batwara egeikaro esibanya ko baba gukwanira igure mirubiri elibo bwate yokwane kimene kiombe kingosuka kere mutu elikenya kabage gokonya abange bali abo bwatani bekiombe kyo na boigo oyomo se bali bakirana ase egeikari ko somo yogoyo ngamo no muwasiri bwo bonjerali ime ye county ya Kisii Omoske Cyrus Nyabicha. Oni gatubwata abana chama 7680 abutwandere tego serve bune society na ande ngoteba ngase litukolia rero nigo tumira naiga ase ebinto bibere gentege tangani nigo tware gokora ukumira na kuo mwaka annual delegates meeting ase twanyara ko batukoereso na kuligereria bitao bitu bya egasi ya yesako siyanya korolekana ngantu ne sako ntwakore tibuya na ande matokeo gusama litwaro sigia so mwaka oyo anene ni garolekanete ko baya igura ke kubwa yo mwaka oyo eyo erenga ekorokinga ikerenge kiana esake yege no egendete okore gasi ase county echibere mbuye egendererete. Number 2 egento kende kyagara twacha tumira na gaiga rero na senyencho yo launch a strategic plan gose map ya ito yegasi buna tuchi gukora ase emyaka 5 iri guchibusi eyagera gose yale korokinga ase emyaka 5 iri guchibusi kwero mwaka wa 2029 intubuna YouTube sako ntubate miroberi yo kogendera gutigara to kolegasi na guikirania magana y'abana chama baito na koleta abana chama abange lindi banyarwa bakonyora mali gose chibesa nyetera chiloni ekitubwate chiloni chetu che interest yenze sana elindi banyarwa ko bana baroba gwesukia na ko remain ndatenga subulu bwege songo nga sustainable. Buna serikali ngokora tolegasi amona barabu kororanga ki amashirika eyine yemo yabo yaorokiri example kia to the county and to the rest of other counties. Munaki ebyombe ebi bikopare kibwende korana ekyombe kenande munaki aki giachagete giachakire myaka 14 iye korokia oburayi bwaye nobuya